Багаутдином, как начали уже делать Мирзабекова, ещё с первого дня, надгробный его памятник тоже я делал. Вы же как раз были там. Да, да, да. И так получилось, мы стали с ним побратимы в этом доме. Так вот накинул на себя этот пиджак и под Красную площадь вышел. И мне сразу у меня мысль появился создать образ. Я, поскольку ты лапит, сейчас я тебе одну вещь. Кто на лоб помозрел уже? К нему это относится. Oni tostas. Grava parto de mia vojaĝo estas malkovro de lokaj kulturoj. Kaj nun en Mahaĉkala, Dagestan, mia gastiganto Abdulrahman kaj mi estis invititaj al inaŭguro de nova libro de granda poeto. Aman, ĉu vi povas rapide prezenti vin kaj diri poste, kie ni estas kaj kiel? Jes, do, mi estas ĵurnalisto, mi laboris dum pluraj jaroj en Dagestana ŝtata televido kaj poste mi fariĝis redaktoro de la gazeto. Ni estas en domo-muzeo de fama dagestana poeto, kies centjariĝon ni festis pasintjare, kaj lia filo Bagaudin ankaŭ estas poeto kaj ankaŭ havas titolon la popola poeto de Dagestano. Do, ni troviĝas en domo-muzeo de Anvar Hadžijev, tiu pli aĝa poeto, kaj la titolo popola poeto signifas en Dagestan tre altan takson de homo de arto, kaj estas unika, preskaŭ unika okazo, ke kaj la patro kaj la filo ambaŭ estas popolaj poetoj de Dagestano. Do nun vi vidas la popolan poeton Bagaudin Hadžijev. Bagaudin, por unu momento. Sinjoro. Можно тебя на минутку? Dankon, dankon, kara sinjoro, ke vi akceptas partopreni mian filmeton en Esperanto. Спасибо, что согласился принять участие в фильме на эсперанто. Kaj ke vi invitis nin al via inaŭguro. На это мероприятие. Ĉu vi povus legi du liniojn de unu el viaj poemoj? Пару строк своего стихотворения. Наизусть не знаю я. На кумыкском или на русском? А, наизусть. На русском. Par kere li pensas kiel. Bonege. Да, я всё, я... Ему надо одну... Коротко, коротко, коротко. Это... Да, я не уведу открыть книгу. Сейчас я буду. Порвал это место книги. Li riserĉis sian libron. Kiel vi povas vidi, denove ĉi tie sidas nur viroj ĉirkaŭ la tablo. Estas nur du virinoj en la domo. Ili estas en alia ĉambro. Tie estas la virina ĉambro. Ankaŭ bela tablo. Eble oni translokiĝos ĉi tie por la teo? Mi ne scias, ni vidos poste. Astute. Estas bela domo, riĉa domo, samtempe muzeo kaj loĝejo de la artisto. En tiu ĉi ĉambro estis konferenco, paroladoj por inaŭguro de la libro. Do, jen li kun la libro. Pri tio, kiu estas la plej freŝa, la plej nova libro. Что-то исчез, там сказали, вот эта трубка исчезла, которая керосин. Kaj la versaĵo estas dediĉita al iama premierministro de Dagestano. Приехал в Дагестан, где я работаю? Вот это. Оставил, говорит, эту самую. Четыре или всё? Трубку туда. Нет, четыре всего. Я хотел заглянуть. Немножко короткие ролики. Трактор заработал. Четыре строчки, ну давай. Я тут собирался уходить. Вот это первое, давай. Говорит, смотри, Первое, общее такое. Этот Сулейман. Утром, говорит, камин зажигает. Дрова там ставить туда-сюда. Сила гор, родников, мечетей мне не в укор. Мудрость наших отцов никогда не сойдёт с пьедестала. Но я в себе не могу прийти до сих пор, услышав страшную весть: Абдуразака не стало. Душу его Аллах навсегда сохранит. Чести служа, он не верил разным химерам. Он был чист, как звезда, и крепкий был, как гранит, и гордился тем, что был простым инженером. Aha. Do, la versaĵo pri la ĉefministro de Dagestana registaro en fino de 80-aj, komenco de 90-aj jaroj, la plej malfacila periodo en la nova historio de Dagestan. Do, forto de montoj, de fontoj, moskeoj, saĝeco de niaj patroj neniam foriras, sed mi ne povas ĝis nun kompreni, ke Abdurazak iris for. Animon lian Allah por ĉiam konservos. Li servis al honto, li ne kredis al diversaj kimeroj, li estis pura kvazaŭ la stelo kaj forta kvazaŭ granito, kaj fieris nur pri tio, ke li estis simpla inĝeniero. Proksimume tiel. Dankon. Спасибо. Super. Спасибо большое. Всё? Да. Велосипедист. Да. Скажи ему.